Shalom. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A ra laimi December thla ni thum in December thla ni sarih tiang zinglei nazi pahra in zanlei nazi pathum tiang Revival AG chat ah Revival Conference a ngei ding kan si. Hika hmun ah singer sawmmi hna cu singer Biak Tha Sui le singer Tum Cer Chin an si. Speaker i sawmmi hna cu tulio ah Bawipa nih thluachuah a pek liomi hna Evan Leng Cung Hnin le Evan Rem Lal Lian an si lai. Chairman a kan tlaihpiaktu ding cu Reverend Dr. Uk Ceu a si lai. Worship lei in a kan hruaitu ding cu Pastor Bawi Hlei Thang a si lai. Ni le caan ah zumtu nan dihlak tein sawm dih nan si. Live zong in thla a si lai caah a hmun ah na rat khawh lo zongah live in thawngṭha ngai ding in hika hmun tein kan in sawm hna. Ahohmanh tlolh lo tein a hmun ummi nan si ah online aa tel ding nan si ah ahohmanh tlolh lo tein nan rak chuah dih nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hi ni le caan ah nan dihlak i tel ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Kan i tong hna lai.